Amen. Amasapen in hiche Amazing Truth Ministry Sabbath School panel discussion ana ve ho jouse Pakai minin lemna kahin nei masa in ahi. Ahile tu borderline a jil jing u. The least of this, aneo pen ho lah a Pathen natohna hichu hung hin tin, tulai a hi simmun 12 na chu ina vet diu ahin. To love mercy, hepina ngailu ti chu ina vet khom diu ahin. Amasapen in hiche textbook hi tu borderline hi idei uva ahile, anoiya contact number kipe a chu kiphat lam lou hela contact in bol uva, hiche textbook hi free a imu jing thei u ahi ti hi kaga seidoh nom masa in ahi. Amasapen in topic a lesson a ilut masang uvin, panelist ho kiphondohna hi nei masa uvin kati. Keima hi kahile Evangelist Kapboi kahin, abana Evangelist Jangboi ahin, Evangelist John ahin, Brother Ngamboi ahin, chule Evangelist Sunneo ahin ahi. Ipi jongle ikipat thei uvin keiman taona hi nei masa ing kate. Tao te. Ngailutna dimset Hepa, nangin nachate phat pha neipeh uva, tuni lha phat nang Pakai, hiche panel discussion hi nei thei dinga neikoi jeh uvin nang kipa thu kahin sei uvin ahi. Hepa, aneo pen ho lah a nangma natohna hi kahin sei khom diu ahin, na Lhagao Theng khat cheh neikithopi uvin tin, nangma khut a hin lhan theng in, eingailu ka Pakai Jesu Christa min in nang kahung tao uvin ahi. Amen. Chule amasapen in hiche memory text chu ana sim khom u hitin, panelist ho hin ana ve khom u hitin, Psalm number 112 na chu hung hin tin na. Psalm number 112, chang 4, chang 5 na chu ana ve khom u hitin. Mi lungdihte din muthim lah a jong kho avah jin, Pakai chu lungset them hepina lhing adih ahi e, chang 5 na hin, jalhai tah a natong a, hom phal tah a athilhom, adih lama chonpa din ijakai aphasoh kei e. Pathen a Bible chang isim u phatthei boh pi tauhen. Amen. Le, hiche memory text a pat a keima mudan in Pathen chate le midih ho in na atoh dan chu hung hi dingin kamu in na. Mercy, Pathen hiche vannoi leiset hi chonsetna dim le natna le satna hita hi dimset ahi jing vangin achate hi ngailutna nei dingin eikou jing uvin ahi. Hiche hi Pathen a pat a kouna loupi tah ichan chu ahi na. Amen. Ivet uva le Bible hi Pathen in mi genthei ho le hahsa tah a hinkho mang ho hi akhotona kamcheng hi dimset ahi. Amen. Abana kasei thei kit khat chu ahile, Pathen in achate hi ngailutna a dim ding, chingthei tah a, gul banga chingthei tah a um a, aban le vakhu banga nunnem ding ati na. Chukeu seh le Micah bung 6 chang 8 na ivet ahile, Pathen achate hi dihtah tah a natong ding, aban le ngailutna a dim ding, kineosah tah a Pathen toh lamjot khom jing ding ahi, khom jing eikou kit u ahi. Hichu ahin tun Sunday lesson a nalut utin, Sunday lesson chu Kingdom Priorities, Pathen gam chu amasapen a le aloupi pen a ihinkho uva ingaisang pen uva koina chu ahung hi ahi. Hiche a dingin Pathen in, Pathen kati, Paul in thu khat ana sei na. Rome bung 12 chang 2 ivet na ahile, vannoi chon a chon lou dingin thuchah ana nei Paul in, Rome mite lekha thotna hi. Pathen chate hi vannoi chon a chon lou ding ati na. Ilunggel u hi van lam thil jeng hi ding. Achuti le vannoi a pat a kichom khen ding ti hi ahi kit ahi. Bible mun khat ana ve khom u hitin, Matthew bung 6 chang 25 a pat in 33 chu ana ve khom u hite. A Bible chang chu ana sim tau jeng u hitin, ahin aban le cha hitin sei inge kating. Matthew bung 6 chang 25 a pat a 33 chu ivet na ahile, Pathen in mihem ho imanlut nau eihil chen uvin ahi. Pakai chun parable a itiham tekah ana sei na. Hinna sangin, an sangin hinna angaicha jo, apoimo jo in, sin le chen sangin tahsa pe chu apoimo jo, amanlu jo ati kit lai. Ivet chu kit na ahile, chang 33 na hin, Pathen gam le achonpehna chu hol masa uvin. Chutile vannoi cha nangaichat ho jouse hung kipe ding ahi tina. Hiche masang jep a chu ivet kit na ahile, leiset a ana haosa pen, ana ching pen, leng som mo jeng in jong, ahaosa ho jouse toh ana kijem in, ahinla, mona pahcha khat hi ahoina, amel hoina phah jou kit lou ahi. Hiche tobang pahcha hin jem chu ipa u Pathen ahi na. Amen. Hiche ho sanga loupi jo achate hin, Pathen gam le achonpehna ihol uva, aban le cha chu pe ding hi kit uvin ahi. Ga tekahna dingin, Matthew bung 10 chang 29 le chang 30 na iga vet na ahile, Pakai Jesu in tekah khat ana sei kit na. Paisa khat in vacha ni kichoi ti chu. Na, paisa khat in vacha ni kichoi in, ahile paisa ni a chu ijat kichoi ta, ga ke sa ding. Li. Li kichoi ahi. Ahivang nga kichoi ti chu Pakai Jesu in. Achuti le, paisa khat a ni kichoi le khat chu hapna ahi. Paisa ni a li kicho ding lai chu nga kicho ahile, khat chu hatna hi kit ahi. Hiche vacha jong hi, hiche vacha hi, aman lom pen ahin, ahinla, mihem ho hiche sanga loupi jo le mantam jo hinau ahi hiche na na. Vacha khat nge le sparrow khat hi, tua akhel a ni vana pa pa te he lo va ahi ha poi ti chu. Nangho hi, even the hairs in your head are numbered ti chu na. Nalo chu vana sam jong jouse kisim soh kei tai ti chu. Hiche tobang mihem ho iloupi lai uva hi, Pathen eikhohsah lai uva hi, eiho hi, sil le chen, neh le chah ina lungkham jiuvin. Bible a sei chu Pakai chu, hichu hi, Pathen helou ho, lunggimna ahi ji ti chu. Na, hitin eina hil uvin ahi. Ihinkho uva hi, Pathen lenggam le achonsetna chu ingaisang pen ahi uva le, impact anei ding ahi. Van lam thu jeh a ijih uva, ingaito uva le, ileiset hinkho uva jong van lam chan peh le, van lungput chu athah inei ngai uva ahi na. Hichu inei tei ding ahi. Hijeh chun thil ingaisang hon, nitin hinkho hi akhel ji e, kaga ti na. Paul in hitin asei in ahi. Rom bung 13 chang 1 apat chang 4 vel a Paul in, Pathen thu jeh a ikhohsah ding lai uvin Paul in gamsung authority ti ham, government ho hi athu nangai diu ahi ti kit chu. Na, Pathen chate hi troublemaker kihilouvin, mi jouse a dinga hi peacemaker kihi jing jeng kei ahi na. Boina luttu kihilou ahi. Ahinla, government ho thu ngai ding iti jeng lai uva hi, Peter thu jong gagel lou ngai kit in na. Peter le John hin, mi ho hin lamkai ho sanga apu lai uva hi, Solchahte bung 5 chang 19 ve nai le. Keiho hin, mihem thu sanga Pathen thu chu kangai diu ahi ti kit chu na. Hiche context a hin Ellen White in thu khat ana sei in na. Testimony for the Church, Volume 1, page 201 and 202 a hin thil khat ana sei in. America a slavery chungchang ahi tan asei chu na. Hiche slavery a hin America ho hin soh chu apupa koma hita return teitei ding. Soh chu amaho hin mihem a ngaito talouvin, property tobang khat a ngaito ahi na. Master khat a kona master khat a hita hin, ipi ti seina exploit abol uva, ajoh le le ma business a anei uva ahi. Ellen White in hiche ana seina hin, adih poi ti chu. Hiche tobang ho, amaho hin Pathen in mi jouse asem soh kei, mi jouse kibang soh kei, abon a Pathen cha ahi na. A master pentah chu ahile Pathen ahi ti chu. Hijeh chun mihem kah a hita na ahung kitoh teng le Pathen thu toh kitoh lou chu, idon ding u, idon ding u le, a consequences na. Government a kona dongna hung lhung kit pa chu, athu dinga mangsa ium kit u ahi ti, Pathen chate eiti kho kit u ahi. Amen. Hijeh a koi nom chu, isei nom chu ipi ham tile, Pathen lenggam chu amasapen a ikoi teitei diu hi, avel na. Hallelujah. Hichu hin tin tunia Sunday lesson ivet thei u chan hin tin Pathen phatthei boh peh tauhen. Amen. Tua hi Monday hi lesson ihung lut diu ahitan, athupi chun compassion fatigue atin. Khotona jeh a thachol doh, thadai doh, ti ding ham na. Hichu ahi. Ale hichu a kona ihin jil doh diu chu ipi ham tile, vannoi leiset hi ivet na hile, genthei hahsatna thoh tamtah imu uvin. Gentheina hahsatna thoh tamtah, gal aumin, chuteng tahle natural calamities aumin, an ngol a thi tamtah aumin, hospital a damlou kijal tamtah aumin, chuteng tahle relationship chungchang a nupa kitoh lou jeh a boi tamtah aumin, sum le pai hahsat jeh a boi tamtah aumin, chuteng tahle naochaga tamtah aumin, lamlen lah dunga neh ding theilouva, train station lah dunga jong tamtah mi tamtah imu thei u ahi. Ale hiche jouse hi imu teng le hin compassion fatigue hi kinei jin. Chuchu ipi ham tile, hiche jouse pohnatna jeh a iti kakithopi thei ding ham. Hiche jouse hi, ti hi lunggel a kinei jin. Hiche chu pohgih ahi jin na, kithopi nom in. Ale hiche jouse hi akithopi thei jou poi. Ale hiche hi ipi ti solve ding ham ti hi lungput themkhat ahung um in na. Hiche lungput ho chu vannei chan a ve u hite, akhatna chu ipi ham tile compassion, khotona pa hi, Jesu Christa na bol tabang pa hi angai in. Ale hiche compassion hi eihon iti bol thei diu ham iti ahile, mihem khat chu nagam ho ngailutna ho pohnat um tave nati thei jing lou ahi na. Hiche English pao hin sympathy and empathy ti hi na aumin. Hia chu sympathy ti ahile mi khat khotona meimei aumin na, lainatna, athoh genthei jeh a lainatna aumin. Ahin empathy kiti teng le putting into somebody's shoes na, mihem athohna pa chu eima ithoh tabanga, eima tahsa chu tabanga, chu tabanga hi ngaito thei ngai na hi na. Hichu compassion ahung bul hin na chu. Jesu Christa jong hin leiset a ana len lai in, aman hitabang mi hahsa, mi genthei ho umchan chu ahet het jing in ahi. Ama jong hitobang lah chu na ahin tong in, ahile anatohna chu aman chingthei tah in na, hiti chun ministry na ahin tong in. Chuchu ama hin, amaho lah a lha in, bu aneh khompi in, ahoulimpi in, huhhingna thu ape in, na hiti chun amaho lah a compassion chu hingset in ana pe in ahi. Hia chu mi khotona kiti pa hi sum khal khal a kapeh thei poi na, na tha kakiu a nakithopi thei poi jongle hiche compassion ti pa chu peh thei ahi, ti pa chu first point a sei nom uvin. Ahile anina chun, hetthipsah ding, themjilna toh kisai na hiche. Ivet a hile, mihemte hi, leiset chunga hi, hitobang mi genthei mi hahsa ho hi, koi tobang kithopi ding ham, itobang chu kithopi ding ham, chuti a kithopina ngaicha ho chu itobang lampi a kithopina mu thei diu ham. Na, hiche jouse hi ngaito a, chuti a lunggel dih pupum a amaho hi kithopina lampi diu hi sem thei ngai na hi. Na, hiche chu mi ikhoto theina lampi khat, lungput khat chu hung hi in. Abana chu chun a point thumna hung che u tin. A point thumna chun taona hi in. Ahile taona, mihem jouse nakithopi thei lou. Ama genthei hahsa na in ko jing jong chu nakithopi thei lou. Ajeh chu nang jong genthei nahi na. Ahile hiche hi, itobanga practical a podoh ding ham itile, hiche kithopi practical, atahtah na podohna pa chu taona namanpi jong chu ahi na. Hichu isei doh nom uvin. First Timothy bung 2, chang 1 chang 2 na hi khatvei ana ve u hitin. Loipa John in lungset tah in sim le na. Pathen lekhabu theng in hitin asei e. Hijeh a chu amasapen a kitilkhou nahiuve. Eiho Pathen ginga, lungnenga, lungmonga, kichomdel a ikikhohsah theina dingun, mi jouse dingin, lengho dingin, chule panmun len mangho dingin, taona le thumna chule taopeh thon thangvah jingin um u hite. Amen. Hia chu, chupa hi mi taopi ding ati hi na. Eima ni machan nabol thei lou nunga jong chu, Pathen koma nataopi ahile, Pathen in angaichat dungjuia thil ahin bol ding ahi ti chu, Proverb bung 2 chang 7 chang 8 chu loipa Sunlian in lungset tah in sim doh kit le chu kipa um e. Amen. Proverb bung 2 chang 7 chang 8 na. Mi lungdih din chihna phatah tah akhol jin, lungthim keh louva lamjot te din lumin apang e. Thu adih a tan ding jing agel in, amithengte lampi asempeh jingin ahi. Chihna ati nai na. Chupa hin, ivet a hile, mihem ho, mi lungthim ho, midih ho dinga hi kitaona hi Pathen hin midih ho chu anungsun ngailou, akithopi nom jing, na, hitobanga chu Pathen panpina hi um jing ahi, toh taona a kona ahi ti hetdoh thei na. Ahile, a last point dinga chun ipi ham tile, kinepna neisah ngai na hi, expectation, tina ngai na hi. Na, hiche pa chu poimo in, eia kona kinepna, gospel kipana thupha, kinepna ahin mu a chu teng tah le, thil tamtah kinepna ahin mu teng le, ahinkho chu bangbang a kinepna in sempi thei na, hiche pa chu expectation neisah ngai in, in jong amaho kona expectation nei ngai e, ti pa chu, a last point a sei te. Kithopi ding hi tamtah hin, ahinla kithopi jou lou hin na. Ahile, mi khat pa hin, Twikhanglen panga hin avah jin, jingkah seh hin morning walk ache jin ahile. Jan a hin hiche Twikhanglen chun starfish ho hi asang asang a hin lhohdoh jin. Ahile, ama hiche pa chun morning walk ache ji lai chun, hiche starfish ho chu nisa ahung sohdoh le, twi manpha ji lou a thi ji ahi tauvin, bol bol uva. Hijeh chun ahin doh theina dinga chu, ijat ham khat kal, ijat ham khat son teng le khat chu apailut ji jin na. Twi lah a chu aselut ji ji na. Ahile mi khat pa hin, mi khat ni hiche pa koma chun asei tai. Ahile hiche asang asang, aboncha kei a thi ding lah a chu khat napailut chu ipi phachom ding ham na, ati. Ahin hiche pa chun adonbutna chun, hiche khat khat kapaidoh ahin, it makes a difference, ati na. Hiche khat na hi difference, akibah louna asemdoh ahi, aphachom asemdoh ahi na. Hijeh chun ho mi tamtah train station lah dunga jong khu, mi tamtah kithopi jou lou chu. Ajeh chu, cheng khat napeh le, mi khat thil napeh le, mi 10 hung ding, mi 10 chu napeh le, mi 100 sang hung ding na. Hijeh chun mi jouse nakithopi thei lou. Hijongle mi khat nakithopina pa chu difference asemdoh ahi na. Hiche pa chu ahin, hijeh chun tunia Pathen ngaitohnau hi, ikim ivel a, ikithopi khamkham a mi khat, mi ni kithopina pa chu Pathen in asem ahi, ti pa chu. Amen. Kipa umin, Evangelist Jangboy a konin ngainom um tah chu ingai tauvin, abanin tuni simmun, Tuesday simmun ahin, hiche chun hongphalna atin ahi. Hiche hongphalna chungchang in isei diu ahin. Kangaito a kahile hongphal kiti ipi ham ti keima le keima kana kidongin. Mite ngaidan tamtah kadong kit in ahile. Ajeh chu hiche hongphal na ipi ham ti helou a, kihongphal thei lou ahi. Hinla loi le pai hilou le, mi tamtah kadoh la chun, hongphal kiti hi itlou hi la pehdoh, ti jong eidonbut uve. Akimkhat chun, hongphal kiti hi hile, ipehdoh jat simlou a, apeh ding bou gel, ti jong eidonbut kit e. Akimkhat chun ipi ti sei kit ham tile, ngailutna nei a thilpeh, tina sei kit ahi. Hile hiche kalval a isei nom u chu ipi ham tile, hongphal kiti hi, lung-oi kaina neilou hi la mi panpi. Hiche mi panpi kiti chu pehdoh keu seh lou, lahlut jong hi panpi khat ahi ne. For tekahna in, nilou chalou khat chu, hongphal tah, nakou lutna ana neisah, hongphal na. Hichu hongphal ti dan a kahin het in. Tun, hiche chungchang nasei diu tah jeh uvin, Bible chang mun khat naveu tauve. Second Corinth bung 8 chang 14 na chun ipi sei ham tia ahile, hitin asei ne. Chamgol a umna ding ahi. Amaho nei lehse chu nangho lhahsam gulhitna a ahung hi theina dinga, tua nangho nei lehse hi amaho lhahsam gulhitna a chamgol a umna dinga kitoh nahiuve ati ne. Amaho nei lehse chu hongphal tah a nei uva, nangho neilal chu hung ninglhing na hintin, nangho nei lehse chu nasopi naloi napai a dinga ninglhing na hiding ahi ti chu Bible in seipeh uve. Aban chu sim a ahile, tamtah nei ho jong chu akival deh pon, themcha nei jong chu akival deh poi ati kit in ahi. Ivet na hile hin, tua kadoh lung kit khat. Hiche tobang hongphalna dihtah ho, koi tobang chun anei thei dem ti, ilou a sei thei um ahile, donbutna nei tauve. Hongphal chanchin chu nahin seina point tamtah nahin seidoh tai. Ahinla, laikon a kei jong kaga mudoh kit chu ipi ham tile, koi tobang chu mi hongphal dihtah ahi dem iti ding ahile, apeh tam jeh a hongphal a isei diu ham, apeh lhom jeh a hongphal a isei diu ham na. Hiti vang chun measurement vang chi thei pon tin. Ahinla, isei nompi pen u chu, hongphalna dihtah nei ho vang chu, alentah henlang, neocha hijongle, amasapen a Pathen loupina ding le ngailutna neitah pum le, kipah tah, lunglhai tah pe thei ho vang chu, hongphal mi dihtah hinte kati. Kipah mama e, thu khat nei geldoh sai. Tampi jeh a mi hongphal akhi pon. Lhompi jeh a mi hongphal akhi deh pon. Chu hoiya mu thei ham tile, loipan sei lai chu Bible chang kalunga hung kilang in chu. Mark bung 12 a, meithainu ho sumtoh ho le, khat ma tamtah pen. Eiva Pathen a hongphal ti deh pon na, ama chu. La meithainu themcha khat pe le hongphal ahi kit in. Chuchu ahin, hiche tobang hin nei thei ding chu Pathen dihtah ahi ti chu ahin a point chu. Ahoi mama e. Hichu, dih kasei, hoi kasei, ahinla. Hichu toh chun kilhon dingin Bible mun khat na ve kit tave. Hiche a kona hi koi tobang ho chu ham ti chu, kichen tah loipa sei ma chu imu chen diu ahi. Tun Leviticus chu ga bang lou tave. Leviticus bung 25. Yes. Leviticus. Na ve tave. Leviticus bung 25, chang 35, 36 chu kahin sim ding. Hiche Pathen in itobang ho chu mi hongphal dihtah ahi dem ti imu diu ahi. Hitin asei in, Pathen lekhabu theng in. Nasopipa avaichat behseh jeng tah a, nakoma chu ama le ama jeng jong akivah lal hel tah a ahile, nangman amapa chu navah jeng a, kholjin mi ahung khopem banga nakoma cheng jeng ding ahi. Amen. Chang 36 na chun, natona chu akan le apung lahpeh hihel in, na Pathen ging jon, ati le. Na Pathen ging jon ti hi, a point a kahin ladoh nom ahi. Ibola hiche mi nakhutona pa chu, apung le akan avei tong, ti profit ti tave na, pei tave. Interest. Chu ngai, interest ti ho, ngaito louvin, Pakai ging jon ati. Ibola hiche Pakai ging nasei ham ti ahile, chang 38 na chun, ijeh inem itile keima Pakai na Pathen kahi, ana, ti chu ahi. Hia chu hitobang hongphalna dihtah kiti ho hi, akhat, Pathen ging nei ho bou, Pathen dihtah nei ho bou chun, abol thei na ahi. Hichu ivet na hile, Pathen ging kiti hi, Pathen ngailutna hung hi. Isei nom kit u chu ipi ham tile, thudoh le donbutna keima hin nei kit khat in. Ibola Pathen ging ho, ibola Pathen ging ho chu mi hongphal dihtah ahi ding. Na, chu question ahi. Donbutna chun, Pathen ging chun, ipi in hetdoh sa ham tile, Pathen koi ham ti ahung kihet chen ahi. Pathen koi ham ti in het chen phat le, Pathen hi, pidoh Pathen, tia ahung het thei u ahi. Ijeh inem ipi ti sei ham tile, gave leu hen Pathen in a-it tah a chapa chu ahin pedoh tan. Hongphal tah ahin pe. Hiche chapa Jesu Christa ahin pedoh keu hilouvin, leiset, Eiho hin pedoh hi, thingga, louga, abon hin pedoh hi. Hile, Pathen kiti, pedoh hung phal pa chu ahi ti kimu in. Hiche hin hendoh kona hi, hung phalna kiti Pathen dihtah nei ngai in, hiche Pathen dihtah na nei ho chun, Pathen ngailutna anei teng a, hung phal tah in mi ape thei na hi. Amen. Tekah na hin akimkhat chun, kei chu mi khat dinga kaphat hi, mi khat chu hung phal tah kape, mi khat chu ahung teng a le, kahung phal kit lou hi. Hichepa chu naseina chu, hichepa hi evangelist John vang hung phal mong mong hi tin, khatpa chu kidong, hung phal nai sai poi ti kiti. Hiche tobang chu hung phal nai ti poi. Tobang chu Pathen dihtah nei ho bouseh chu hung phal nai hi. Achaina dingin, Second Corinthians bung 9 chang 7 na chun sim talouvin hin sei ta ding lang. Sappao a chun, "God love a cheerful giver," tin eina hil uvin. Eiho pao a chun, lunglhaisel a pe chu Pathen in angailui ati. Hiche bol a kahin sei ham tile, lunglhaisel a pe a chu Pathen angailui. Pathen toh ngailu hi hin sei khom. Ahile Pathen chun, lunglhaisel a pe ho chu angailui ti teng a, lunglhaisel a pe ho chu Pathen chu ngailut ahi jeh chun, mi khat chun lunglhaisel a pe thei ahile, hiche mipa chun Pathen chu anei na ahi tina abol nom ahi na. Hia chu Pathen nature nei a, hichu Pathen chun datkhanna neilou, apha ho chunga nisa soi, ase ho chunga nisa soi ti khat ve. Simmun a chu ini jil tauve. Hiche tobang chu hung phal tah a koi dinga kiphal chu Pathen nature ahi, hiche Pathen nature nei a chu iti ma le Pathen in angailui ti chu isei nom uvin. Achaina dingin, achaina kei ding mong mong in. First John bung 3 chang 17, 18 hi kave leu hen. Hiche hung phal kiti hi a theory mai hilou le, kama sei ding mai mai hilouvin, practical natoh ding dan eikom uvin hichu gangchal in gasim u tave. First John bung 3, chang 17 toh 18 hitin asei e. Ahin mi khat toh leiset thil in ning hing hen. Ama chun asopi lhasam mu hen, khutoh louvin um le, ama lungsunga chu Pathen ngailut iti um ding ham. Ka naote ho, khai e. Eihon thu jeng le kam jeng kiu jeng a hilouvin, natoh le thutah in ngailu hite, ati. Amen, amen. Hiche hung phal kiti, itobang ho chu ham te Pathen ngailu chu ihe tauve. Hiche chu, keiho jong kei, keima ngei jong kei angai ho jouse. Tunia kipat in kam le lei a phongdoh keu hile, itahsa tah in tong ding Pakai in kiti mo vin. Amen. Tuna bana ni chiu tin Father's Day ni lesson i lut kit u hitan. I thupiu chu hile chamna sem akiti in. Peacemaker hi theina ding pa hi kit tai. Hiche hi September tarik 18 na. I lut kit in. Hiche laiya thupi a i ga vet nom u chu. Leiset pumpi hi vet na hile. Gal le tol ngen sen ahilou le kitha kibau ahilou le. Boina hahsa ngen chen in, insunga pat in country chan gei, nation chan gei na, world in a um. Leiset pumpi a country min thang tah tah, hahsa, hat ho jong hin. I ga vet na hile. Mi ho, a hausa tah tah, country hausa tah tah in jong. A gam mi vaicha ho kithopina sangin manchah chohna ding ahilou le. Gal manchah chohna ding sum tah tah a silu jong na. Abang khat manchah pouseh choh jing ding ti ngaito. Ahinla hiche manchah chu ipi dinga choh ham ti ahile, objective chu ipi ham tile, cham lenna ding ahi na. Ahinla hiche chun cham aleng mong na dem ti jong chu question khat aum in na. Mark bung 13 chang 7 lang chu i ga vet na hile, Jesu Christan leiset kichai pon lang le gal um ding na, kidouna u na ja ding u. Ahin hiche ho hi achaina hilou ding ahi na. Hiche ho hi um ding ahi. Hiche khang lai ding le chun ka chate ho, remnant ho, ahilou le Pathen chate amo cheng ho chun itobanga na natoh ding u ham na. Pathen chate hon i natoh ding dan u chu in hil kit un, ipi ham ti ahile, Matthew bung 5 chang 9 na chu i ga vet na hile, nangho chamna sem nahi ding u ahi, hiche gal lai ding le chun na boina um ding le. Nangho hi chamna sem te nahi ding u ahi. Hiche chamna sem ho chu kei dinga ka chate ahi ti chu. Ipi jeh a Pathen dinga chamna sem ho chu achate ham ti ahile, Pathen le eiho chonsetna i lhah, mihemte chonsetna i lhah chun Pathen le kikah u hi atan tai, na, kitomona ni um tai. Hichu chu Pakai Jesun chamna hung sem, ama lung ahung pe in, athisan in eihung lhatdoh in. Chamna, Pathen le eiho kikah chamna hung sem. Hia chu chamna hin sempa hin, eiho jouse jong chamna bol dingin, i mi chan khompi ho hi, toh hin chamna sem dingin einei, na. Ijeh inem itile, chamna hi isem lou ahile, Pathen in dan eina peh pau chu, Pathen in dan thusop eina peh pau chu, jui bukim hi jou lou ding. Mihem nakom ngailu uvin, tolthat hih uvin ti aum in na. Hiche hi chamna semna pa hi, hiche laiya Matthew bung 5 chang 9 a kisei hin. Toltha lou ding keu seh seh chu confirm ana bol ahipoi na. Hiche chu go hilouvin, toltha go hilouvin, lungjong le lunghan lou ding ahi tin lai na. Lunghan jong inei lou ding ahi a. Ahi nalai jin. Pathen chate dingin. Ajeh chu Matthew bung 5 mama chu gah vena chang 21 le 26 lang ho chu gah vena le lunghan keu aphat louna tamtah ahung kijih na. Na u te ahilou le na sopi chunga na lunghan lou ding ahi ti ahung kijih. Ahin, Matthew bung 23 chu gah ve kit le ipi sem khat ga sim doh ti. Oh, hin sim nge na. Bung 5 chang 23 na chu. Bung 5 chang 23 na a. Hiche jeh chun, maicham muna thilto ding nachoi a nahung teng le, nasopi nachunga alunghimo nahetdoh ahile, nathilto ding chu maicham koma chun dalhan lang chen, ati. Chen lang, na, aban chu sim be kit la chen lang, ma chun ga kicham in lang. Chuteng le hung be be nati chu na. Hia chu i maicham to jong chu sang thei nailou, ina chamna i sem lou ahi. Houbung mipite jouse hilou le, viewer ho hin koi koi hijongle, Pathen cha nahi ahile, naheng nakom toh nakicham thei lou ahile, Pathen koma maicham nachoi ahilou, Pathen koma petition taona nanei chu sang thei lou ahi na. Na. Bible in mi vet da chu tolthat tobang ati kha jeh na. Tolthat tobang ahi na. Nasopi navet da, nasopi na em hot na tolthat nahi ti na. Hiche jong chu ani um nalai. Hiche Matthew bung 5 lai, atopna lai ga vet kit na le, melmate ho jong ngailut ding na. Melmate ho nabol phat ding u hi, amaho chu, ipi tia, thilpha nabolpeh ding u. Ajeh chu ipi ham tile Pathen in, ajo in, in sei tam. Pathen in, abonchan kia, mipha jong, mise jong, koi jong, abon, iboncha chunga go jong ajuhsah gel, nisa jong asatsah gel, thilpha hi iniuva, eipeh gel u ahi. Pathen mi ngai mi jouse hi, ipi tia, ahina kibang chat, a status kibang chat na, a value kibang chat hi soh kei na. Athupi chom ahilou le, asang chom. Pathen cha hi mana, ahi langa ju khampa ahilou le, mi chom kal le vai ho toh hin, eiho hi asang deu jong hi ti na, Pathen mi bana, ibon a kibang chat hi uvin. Pathen in ngailu soh kei uve ti imu na. Hia chu chamna sem kiti hi, poimo khat hi. First Corinthians bung 5 chang 18 le 21 lang ho chu ga sim a ahile Jesu Christa hin chamna ahung bol dan ho jong akimu na. I chamna bulpiu, chamna hung sempa chu Jesu Christa hin, Jesu Christa nungjui ho chu chamna sem ding ihi na. Chuteng le, chamna lengpa hin eiho, ama chate chu chamna sem ding, ama nungjuite chu ihi na. Isaiah bung 52 chang 7 na chu ga veu te. Eiho chamna sem ho chu itobang ahi kiti ham Bible in na. Isaiah bung 52 chang 7. Molsang chungvuma ding kipana thupha hinpopa. Kengphang teni chu iti hoiya hoi hitam. Kipana thupha hinpoa, chamna thu phonglepa. Huhhingna thu phonglea, Zion jah a, na Pathen in lengvai apoi tia seilepa chu. Amen. Kipa amen. Tuin Bible a chun kicheh tah in amu tauvin na. Chamna hinpo, mi jouse a dinga kipana. Chamna hinpo lut kiti chu, Pathen in hoitah in amaho chu akengphang jeng jong chu itobanga hoi hitam na, tin ana sei. Chamna sem dinga Pathen in mimal cheh in jong eikou uvin na. Ahile mimal cheh eikouna ban uva eiho local church, houbung khat, church khat, ahilou le area khat na church khat chun a area pumpi a, ama area, ama lhang a ahilou le, ama umna lhang sunga chu itobang tah a chamna hi, chamna semna langa hi, houbung khat chun na atoh thei na. Ka question khat chu ahi, ka dohna khat chu ahi. Question hoi ta. Dohna chu hoi lheh jeng in na. Kipa umin chamna hi isei sei jiuvin, adeh in eiho, lai Churachandpur a cheng ho ding hin, chamna hi imamo ding sah uvin na. Ajeh chu, akicham tah tah tobang, ahivanga, akitoh mo jong kium deh lou, akitoh jong kium deh lou tobang khat ium uvin na. Ahin tunia sei nom u chu ipi ham itile, Ephesi bung 4 chang 32 langa ivet na le, Pathen in Christa nangho nangaidam u chun, nangho khat le khat kingaidam un. Amen. Amen. Hiche, hoiya chamna chu hoiya hung kipan dem tile ngaidamna hung kipan lai le. Jesu Christa in eiho eingaidam vanga chu, isopi ingaidam theina ding chu ipi ham itile, Jesu Christa ingaidamna pa hoitah a, as a church na, hia chu ministry bol a, na communalism ti ho, communal feeling, chi le nam kikah a, kaphung le chang kah a kitomona ho hi, iti suhbei ding ham itile, Pathen thu hi hinna ding bang tah isei uva, na, Christa chu kihei khom uva, Christa ngaidamna hoitah ihet them uva le chun, koiham a sopi ngailou ding, koiham nang Zou, nang Paite, nang Thadou, nang Hmar ti ding chu na, um thei lou. Hijeh chun Jesu Christa a baptize khat, tahsan khat ti pa chu, ihi uva ahile chun, chamna kiti chu, chamna vang ji ding ahi ti pa chu kasei lou nom ahi. Kipa, ibonchan kei uva, ihet them soh ding jong katahsan in, hia chu, eiho, houbung khat ahilou le, Pathen chate ho hin, Pathen in ipi dinga eihin sem ham iti ahile, ama min loupina dinga, chuteng le New Testament langa chun houbung ahi in ahilou le, amimal cheh ahiuvin Pathen thu phong le dinga, kipana thupha seiphong le dinga hi Pathen in i talent cheh u eimanchah uva, i talent cheh u eipeh u ahi na, i mihina cheh uva, kipana thupha seiphong dinga eideisah u. Kipana thupha iseiphong lai uva hi, thupha iseiphong lai uva chu chamna ibol lou uva ahile, i thupha sei u chu akan umlou ding ahi ti jong chu kaseidoh nom e, kakipah e. Amen. Chu kipa um e, ban neichan hung che uvin, nikho kihop dungjuiyin i topic chu ihin jou tauve. Tua hi kei a Thursday nikho hung tauvin, kagel dan in the most exciting topic hiding katahsan mama jingin. A voice for the voiceless, ati na. Eipao chun pao jou lou dinga paopehna. Thusei theilou dinga thuseipeh ding. Ecclesiastes bung 3 chang 7 na hoi ipi asei a Bible in. Thipbeh a um phat le thusei phat jong um e. Amavang hiche context pen hi houbung khat ihina jal uva. Na. Pao theilou ho, ahilouleh a voice neilou ho dinga thuseina ding phat um pen ahi, houbung hi athipchet kit ahile, thil lentah ibol kit thei ti kit. Nale. Hia chu, ihoupa Pathen hi itobang Pathen ham, ti hi amasapen a het ngai chu. Hiche tobang ibol kit lou diu a chu. Ahi chu ihoupa Pathen hi thipna ding phat a thip Pathen ahin, voice pehna ding phat a voice pe Pathen ahi ti hi, tuni Sabbath School lesson a context a seinom khat chu ahi. Ahi chu Bible a kaga sim a ngainom e. Psalm 146, chang 6 a pat chang 10 chan isim leu hen. Pathen hi apao theilou dinga apaopeh a thu atanpehna asei ahi Bible in. Na, itobang Pathen ham. Hiche Pathen hin min abolset ho ding, min abolset te ho adih in thu atanpeh in, agilkel te ho chu anneh apeh. Pakaiyin songkullut ho alhah in achanglhatsah tai. Pakaiyin mitcho ho khomusah in, min asotkon ho chu Pakaiyin akaithou ve. Midih chu Pakaiyin angailui, ati. Abana sei ve kit na chun, Pakaiyin khopem ho aching jingin, meithai ho le chaga pabai ho akhohsah in, migilou te lamlhah vang chu mangthah lampi a apuilut jeng e, Pathen bohpi hon na. Hoitah veleu chun Bible chang chu, i Pathen u hi thusei jou lou ho, voice neilou ho dinga ahung kikum a, apen jah jing na pa hi Psalm in ana record chan na. Isaiah bung 58, chang 1 chang 10 na sung hi aum e na. Hiche lai sung isim leu chun, Pathen Isaiah themgao koma hitin asei. Khosem in lang, na, ao in lang, na aw nemsah hih in. Kami Israel te chu achonsetna phong in, atipeh e. Oi, keiman an ngol kahin chuipi ham. Genthei a um te ho suhlhap ding, na, chamlhat lou te ho chamlhatna peh ding, agilkel te ho vahva ding, ponsil neilou te ho ponsil peh ding, na. Ti Pathen in asei a chutah le, hitia chu Israel chate chunga chu chen lang, hiche voice hi gapen lang, ga aopin lang, gasakpi tan, ati. Hia chu, hilai muna jong ihet diu khat chu ipi ham ti tengle, apao jou lou ho dinga voice pehna thu kiti, mopohna kiti lah dinga le hin na. Ihet diu khat chu, minthanna ding le seiphatna ding lampi dan ahipoi ti het diu ngai. Nale, ajeh chu ipi ham ti tengle, hitobang themgao hon bol u chu, mihon ana nuisat uva, mihon ana dalbol uva, ana hot uve. Hichu tobang chu itu thei u chu hon jong. Voice neilou ta voice ipeh teng uva le hin. I society teng, i society context jong uva, hichu itu teitei diu hetsah ahi. Ahinla Bible tobang kilepna ipeh uva. First Peter bung 3 chang 17 na chu sim leu chun ipi asei a. Ajeh chu, khan gitlou jeh a genthei hesoh thoh sangin, Pathen lunggut lam ahile, khan phat jeh a nathoh gim u chu gamchenga phajo ahi ti. Amen. Hichu ipi asei ham ti tengle hin, tunia hi, voice neilou nia voice ipeh uva, mopohna ilah teng uva le hin. Amasapen tah hi, Pathen ngainatna inei jeh le, genthei te ho khotona inei momo jeh a panlahna pa hi ahin photchen ngai. Na. Hichu ahi. Ahile, chu context, ahile, chu simmun ijilna uva kona hi, as a Seventh Day Adventist Church, na? SDA Church hina a, gospel ihetnau le, hiche setna leiset chunga Jesu Christa min tahlangna dinga Seventh Day Adventist Church in jong thilpha hopdoh ding, bol ding tamtah ineina pau hi, tuni topic toh kitoh in point gup tobang kasei nom in na. Hiche point gup chu ipi ham ti tengle hin, veichat olsahna ding le thudihlou a thu kitan jouse beisahna dinga kiloikhomna kisem Christian ho lah a jong hi SDA Church in mopohna inei hi itahsan uve. Amen. Na. Anina kasei kit nom chu ipi ham. Pathen vaicha te ho le genthei te ho agelkhoh dan Bible in asei jing ahi. Hichu anungjui jousen jong ibol jing diu ahi. Na. Ajeh chu Luke bung 6 chang 20 na ipi asei a. Ivet teng ahile, lhagao vaicha ho nanom e ti. Na, hia chu, Mi jouse Pathen lim le mel pua ihiuvin, Pathen phattheibohna chang dinga lom ihiuvin. Hia chu voice kibang inei ngai tina jong ahi na. Athumna chu, vaichate toh natoh khom kiti hi, Christa nungjui le athuhil jui ihinau ahi ti chu. Amen. Na, hiche Matthew bung 15, chang 30 langa 36 a sim ding ahile, kagilkel le neh ding neipeuvin. Ponsil ding kanei uve, ponsil ding chen ding neipeuvin. Tia Jesu Christa kipa thu seina chu imu ding ahile. Oh, tunia vaicha genthei te toh Christa na itoh khomna pau hi Christa nungjui hina pau phatchena kichat chu. Alina kasei kit nom chu, SDA ho hi, na, ka point kan kijihna ahi. SDA ho hi, vaichate dinga seichamna natoh ibol uva chule, ama dinga pao jou lou, thusei thei lou dinga, seipehna nasatah ibol uve ti. Amen. Na, ipi jeh a Bible, ipi jeh ham, ahi chu Bible, ivet ding ahile, Proverb bung 31 chang 8 na hitia asei chu. Koiman adon lou, achangseh a kidalha ho, khohsahnan, apaomo thu kisei thei lou dingin, kamkam seipeh, ati. Amen. Amen. Na, hiche mopohnau len pen ahi. Abana chu, point number 5 a kasei kit nom chu ipi ham. Mi vaichate ho, mi vaichate ho chanvou kilahpehna jouse jong idoudal diu ahi. Amen. Amen. Isaiah bung 10 chang 4 in ipi asei a. Tahlal te thu adih a tanpeh louva, kamite chan ding lom lahpeh ho, meithai ho thil choma kichom gam gua, paolou te neh gam ding gu ho, ati. I Pau Pathen lungnat dan chu na. Hia chan mo ta khel ding ahi Pathen in, voice pe ding mong mong ahi Pathen tunia, ahoubung na tun ahi. Amen. Point gupna chena kasei nom chu. Mi vaichate dinga Pathen in thu dihtah atan a, bikel atohna a Pathen natohna eiho ijao thau ahi tina ahi. Amen. Ahi chu Bible in hitin asei, Sam 110 chang 14 na. Pakaiyin akibol genthei te dihna ahi ti kahen, angaichate din thu adih atanpeh ti kahe. Amen. Pakaiyin angaichate dinga thu adih atan a, thutan dihlou te din thutan dihtah atanpeh ahile, as a church, Christa tahsa houbung hina jal a, eiho chu nasa u ahi ti ahi. Amen. Hiche kan mo sei hipoi, 2010, June tarik 24, Seventh Day Adventist Official Statement of Global Poverty kiti article a chu kan la tai. Amen. Hichu i church in ichepi u ahi. Amen. Hia chun hiche voice neilou dinga, Pathen voice pe thei dinga hi. Hangsan tah a machal sah dingin Pathen in houbung phatthei boh tahen. Amen. Hallelujah. Kakipah e. Lesson hoitah tah lhagao mai phatchompi diu in ajil lo tauvin na. Lhagao mai phatchompi diu katahsan in. Tuni ijil khom u chu in tin. Hapta kit le ina jil khom diu chu ahile, lesson 13, simmun 13 na hung in tin. Hichu September 21 a pat a 27 chan hung hi ding ahi. A community of servants. Lhacha hina a kiloikhom ding a jil u ahi. Hichu ana sim u hitin textbook le hoi. Pathen in chan chu phatthei boh pi tauhen. Amen.